bandu kam kerina, Saitun kekelengen kami, i bas minggu enda, mari kam kerina orang tua kami, tetap semangat, tetap lit keriahen ukurta, apalagi kita banci denga ngorati Kata Dibata. E maka i bas paksa enda, guna banci bengket kita ku bas PA Saitunta, dengan semangat gegeh si ibereken Tuhan man banta, si pakeken untuk ngaloken ras pe merenungken Kata Dibata. Jadi, sipindo lebe gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda guna ngelayasi perukuren ras perbahanenta nggeluh i bas doni enda. Ras kita ertoto. La kami lupa ngataken bujur, Tuhan. I bas Kam ngarak-ngarak geluh kami malem kel ate kami. Aloken kami, sehken kami menda kataNdu. Pimpin kami ras bereken kepentaren guna ngangkai ras nehkenca. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kam kerina Saitun, mari sibuka Kata Dibata si menjadi renungen, erpalasken kitab Masmur pasal 36, ayat 6 seh ku bas ayat 10. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Kiniulin Dibata. O Tuhan, keleng kel ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang. KebenarenNdu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenNdu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu si tetap e, ikawaliNdu kami i teruh kabengNdu. Besur kami man pangan si isikapkenNdu riba-iba. IberekenNdu kami minem i bas lau belinNdu si malem. Kam kap ulu kegeluhen, i bas sinalesalNdu idah kami terang. Enda me si menjadi pengogenta erpalasken renungen i bas PA Saitun minggu enda. Janah sebagai tema man banta kerina, kiniulin Dibata. Salam mejuah-juah kekelengen kami kerina Saitun. Salam sehat, salam bahagia, salam kekelengen i bas Tuhan si ngarak-ngarak kita. Minggu enda erpalasken kata enda. Sada hal lebe mbabai kegeluhenta sebagai anak-anak Dibata. Rusur kal kita nuriken i bas geluhta enda bahwa Dibata e cukup mehuli, cukup adil, dingen kebenaren Dibata e tuhu-tuhu sada kebenaren si lanai terjului arah kebenaren si lit i bas manusia. Ertina kita nuriken, kiniulin Dibata e sangat sempurna kal sialoken i bas geluhta. E maka, uga kita banci nuriken kerna kiniulin Dibata? Tentu arah penggejapenta secara pribadi. Pasti kam kerina lit nge penggejapenndu bahwa Dibata e mehuli man banta, mehuli man kerina jelma. La terjeng i bas penggejapenta secara pribadi, tapi arah pengidahta pe. Cara Dibata nehken kiniulin man banta, siidah bas diri kalak si deban, siidah bas doni bekas tinepana, siidah ka bas daging kulanta, bas keluarganta, bahkan bas lingkungenta, siidah kerna kiniulin Dibata e. La terjeng i bas pengidahta, tapi melala ka nge enda sibegi. Sebab kai si ibegi kita e langa tentu siidah. Tapi erkiteken buena kal kalak si enggo nggejapken kiniulin Tuhan, apalagi i bas era digital enda, arah ja pe kita banci mendengar gaung kerna kiniulin Dibata. E maka i bas PA Saitunta minggu enda, mari masuk kita ku bas perikopta enda, gelah tole-tolen kita kerina anak-anak Dibata, ipegegehi, ipengasup baik arah penggejapenta secara pribadi, bage pe pengidahta, bage pe pemegita, i bas doni kerina tinepa Dibata enda, bahkan Ia si mada kegeluhenta, tetap Dibata e ermulia, tetap Dibata e mehuli man banta kerina. Mari ipersingeti kita ibabai arah Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta enda. Adi siidah kai si ituriken pemasmur i jenda, Sope denga masuk kita ku bas ayat 6, pasal 36 enda ayat 1 seh ku bas ayat 5, i jenda ituriken kerna kejahaten manusia. Kejahaten manusia e seh kal teridah i jenda, baik i bas la megiken kata Dibata, la mbiar man Dibata, la mehamat man Dibata, teren manusia e megiken ranan ntah pe pengajuk kalak jahat, ras si debanna kejahaten demi kejahaten muncul ayat 1 seh ku bas ayat 5. Tapi erkiteken uga kita jahatna, uga buena dosanta. Tapi imunculken mulai ayat 6 seh ku bas ayat 10 kerna kiniulin Dibata. E maka adi sirenungken kal alu mbages, bagenda kal aku luatna, Tuhan. Bagenda kal la payona kegeluhenku. Tapi kekelengen Dibata e ndauh kal belinen lako banci ngangkat aku i bas kubang-kubang dosa nari si ngerimrim kegeluhenku ateta. E maka gelahna banci kejahaten e ula nari lit i bas kegeluhen anak-anakna, mari sigejapken siidah uga Dibata ncidahken kiniulinna si lanai lang-lang kal belinna man doni enda. Si pertama siidah i jenda, berbicara kerna kekelengen Dibata. Kekelengen Dibata si ituriken i bas ayat 6 enda, kekelengenna e la ersibar. Kekelengen Dibata e teridah seh ku langit, artina la terukur. Tidak dibatasi oleh ruang gerak dan pe kemampunta ngenen keleng ate Dibata e. La tersibari kita uga ganjangna keleng ate Dibata man doni enda ras pe isina kerina. E makana kesetian Dibata e pe bage kang. Kesetian Dibata e seh ku awang-awang si la teridah alu mata. Kesetianna melampaui nalar ras logika manusia. Terbukti kesetianna e nandangi janji padan si iberekenna man doni enda, arah kiniulin ras pe kekelengen, ras pe iwujudkan dalam bentuk penyelamaten man banta. La terjeng e ngenca siidah kebenaren Dibata. Kebenaren Dibata e teridah ganjangen asa deleng. Deleng terukur, tapi kebenaren Dibata e melampaui ukuran yang sudah tersedia sebagai standarisasi arah kemampun manusia ngukursa. Ganjangen asa deleng. Kesetianna e teridah i belang-belang doni enda. Kai si ipadankenna, kai si ibelaskenna, Dia setia mengikut ras menepati padanna e man banta kerina. E maka situhuna selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, janji penyertaan, janji padan Dibata memelihara kegeluhenta, lanai kal perlu kita ragu. E maka langa gia gundari sialoken padan Dibata e, kiniteken ngatakenca suatu saat waktunya Tuhan akan berikan kai si ipadankenna man diringku, man doni enda, man jabuku, man temanku ras kai si debanna. E maka arah kai si ituriken pemasmur enda, uga kebenaren padan Dibata e, enda jadi sada hal si erbahanca kita tetap komitmen hidup i bas kiniteken ras Tuhan. La terjeng e ngenca, tapi kinibujuren Dibata e. Kinibujuren Dibata e teridah i bas belang-belang doni enda. Kinibujuren Dibata e seri bagesna ras lawit. Kinibujuren e mbages. Artina kebujuren i bas Dibata tetap simpar, tetap melala, tetap enda cukup untuk banci jadi modal gegehta selaku anak-anakna kerina. I bas kai si ituriken pemasmur, kekelengen, kesetian, kebenaren, kinibujuren. Enda teridah si iungkapken mulai ayat 6 seh ku bas ayat 7. Nurikensa kerina kekelengen Dibata e menyeluruh, kesetian Dibata e menyeluruh, kebenaren Dibata e menyeluruh man doni enda, termasuk kinibujurenna. E maka poin berikutna la terjeng e ngenca siangkatken pemasmur i jenda. Tapi selain daripada karya si icidahkenna erpalasken kai si ipeseh kami i bas PA Saitunta enda, Si penting kal enda si eteh ras si inget rusur bas geluhta. Kam ras aku, kita berharga di mata Tuhan. Kai dasarna enda ikataken kami? Perikopta i bas ayat 8, teridah i jenda seh ku bas ayat 9, seh ku bas ayat 10. Kerina kal kita anak-anakNa. Tandana kita meherga, Dia pelihara hidup kita. I lebe-lebe Dibata e kerina kita iberekenNa kecukupen, kebutuhen pokok la pernah kita enda kekurangen. Lau inemen nakan man pangan seh riba-iba, lau si mbereken kemalemen ate datken kita i bas Tuhan nari sebagai sumber kehidupan. Enda bukti kita berharga di mata Tuhan. Sada hal kebutuhenta si la banci lang isediaken Dibata kerina. E maka la terjeng e ngenca tandana kita berharga di mata Tuhan. Emkapen kegeluhenta pe ibereken Dibata kemulian si enggo isikapkenNa man banta, gelah kita kerina sebagai anak-anakNa ngaloken kemulian si erbahanca kita tetap nggeluh i bas dalan si mehuli. Ersinalsal kemulian Dibata e man anak-anakNa. Artina kai pe si aloken kita, kai pe si inanami kita, Dibata e tetap ermulia i bas kerina tinepa si ikelengiNa e, e me kita selaku anak-anakNa, sada bagin i bas tinepa Dibata e. Jadi arah kata Dibata enda tentuna man banta kerina. Kai nge si jadi perenungen si bager si harus siukuri? Kecibal kegeluhenta kerina la seri. Pengindota nggeluh la seri. Tapi amin pe la seri kecibal kegeluhenta, tapi keleng ate Dibata e seri nge enda kita ngalokenca. Hidup dalam kekurangan, hidup i bas melala pinakit, hidup i bas melala perbeben, hidup i bas berlimpah ruah berkat-berkat Tuhan, kita kerina sama-sama dikelengi Tuhan. E maka arah PA Saitun minggu enda, iajuk kita kerina gelah kita tetap mengingat i bas kegeluhenta, kai pe ras uga pe kecibal kegeluhenku, aku tetap berharga di mata Tuhan. Jadi, ula kari erkiteken kita sukses, maka siakap kita berharga di mata Tuhan. Gagal pe kita melala si man ukuren, ula bene kiniteken, sebab kita berharga di mata Tuhan. I bas kita meherga i bas lebe-lebe Dibata, ula ka sempat kita selaku anak-anak Dibata, erkiteken pengindo kecibal kegeluhenta, lanai siakap meherga banta. Berarti kita enggo siganjangi kuasa Dibata. Dibata pe meherga kapna kita, keleng atena kita, peliharana kita. Jangan sempat erkite-kiteken la bagi ukurta daging kulanta enda. Lanai enda siakap meherga banta. Bahkan rusur ka sikataken, "Katawarilah aku nadingken doni enda," ninta. Padahal kita dipelihara oleh Tuhan. Ula sia-siaken kiniulin Tuhan si nemani geluhta. Ula enda siperlah cara Tuhan pekena-kena kita, i ja pe kita ringan. E maka i bas minggu enda menyangkut hari ulang tahun PPOS, tentuna iingetken kita si ni jenda kekelengenta si tading i bas PPOS enda. Kerina e mehuli Dibata man banta. Keleng ate Dibata man banta. Ula erndobahan pengenen matata. Kita sebagai manusia langa bo serta sada pe adep-adepen Tuhan. Tapi kita ngaloken kekelengen Dibata si serta si banci sialoken ras sipakeken. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun enda, lit telu si menjadi diskusinta. Iogeken kami diskusinta enda man banta kerina. Si pemena, pernah kin terpikirken kita pulung ras temanta si tading i PPOS? Ntah mbiar kita, ntah ciga ateta jumpa ras ia, turiken penggejapenta. Yakin aku selaku Saitun si erkiniteken man Dibata, pasti i bas perukurenta mesikel nge kita pernah jumpa ras kekelengenta si tading i bas PPOS. Labo ciga ateta lang. Pasti labo lit enda bas perukurenta ntah pe mbiar kita, tapi mesikel kal ukurta jumpa ras kekelengenta si ni ja. E maka guna banci menyambut hari ulang tahun PPOS, Mari kam kerina Saitun, hidup saling berbagi rikutken kai si enggo pernah ilakoken AKSI. Tuduhken kebersamanta, tuduhken kita peduli kepada mereka. Ula kita menganggap kalak si tading i bas PPOSA liah nari nggeluhna ateta, lang. Di mana dan kapan pun kehidupan anak-anak Dibata, dalam kondisi apapun, Dibata begitu baik kepada kita. Adi arah kiniulin Dibata kita tetap erdalin, la lit kebiarenta, la lit ruang waktu yang membatasi kita. Ruang dan waktu mampu menembus kerina arah kekelengen Dibata, sialoken kita si jadi pergegeh man banta kerina. Mesikel jumpa ras kekelengenta si tading i bas PPOS, la gia jumpa pedempak ayo, jumpa arah pertoton ras Dibata lah gia totoken ia rusur kerna kecibalna kerina. Endam kita sama-sama menyaksikan Allah dan Tuhan itu baik kepada kita. Nomor 2, pernahkah kita kecewa ras merawa man dagingta? Umpamana man nahenta, adi mesui siakap. I bas situasi si uga nge kita nggejapken kekecewaan enda? Tentuna ntah pernah ras lang banci saksikenndu. Saja ngenca, adi pernah kam merawa man nahendu e, lalap nari mesui pe enda. Inget, enggo puluhen tahun nahe e natang-natangku lante. Ula rawai, ula kecewa. Adi pudi-pudi metua enda lit si mesuina, langa gia malem, sukacita bersama Tuhan, erbahanca kita ngasup ras naheta e, erdalan menikmati situasi kegeluhen si genduari. Lit gia pinakit bas nahenta, la kabo e dalinna kita kecewa ras pe merawa man bana. Tapi mindo gegeh man Tuhan, gelah banci tetap kita berdampingan hidup ras pinakit e, tapi kiniteken la mobah. Banci kita megegeh amin pe lit pinakit, tapi ula kita kecewa, sebab Tuhan tidak pernah kecewa terhadap kehidupan kalak si kin enda ngelakoken kejahatenna nggeluh. Dibata tetap berinisiatif uga maka mehuli. Kita pe bage, ula kecewa, ula rawai naheta. Tapi syukuri apa yang terjadi i bas geluhta, sebab kita tetap ngaloken kekelengen Tuhan. E maka nomor 3, masing-masing kita ertoto mindo kuasa Kesah Si Badia, maka alu kinitekenta ibegiken Dibata nge pemindonta e. Doa itu adalah kekuatan man banta. Langa gia jawab Dibata genduari pertotonta, ingat, rusur sikataken, waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik dan yang tepat. Timai alu kiniteken, pindo man Tuhan gegeh gelah sabar kita nimai peraten ras jawapen doa si ibereken Tuhan man banta. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajar kami i bas makeken katandu. Terlebih-lebih ngerenungkensa, Tuhan, gelah malem kel ate kami ngaloken ras ndalanken sura-surandu. Pasu-pasu semangat ras kesehaten Saitun e kerina, Tuhan, sebab endesken kami kerina kegeluhenna i bas pemeliharaan Tuhan. I bas Kristus kami ertoto. Amin.